Bekeng e fetileng re lemohile hore MaPPC ha eno ba monna le kgale mahlong a mmae o tla dula le ngwana fela ho mmae le ha kwana e se le monna jwale kgolo ya hae e ka bapiswa le ba batsehang ya cement e tsejwang haholo ba bang ba e tseba ka Pretoria Portland Cement ho lefatshe ka bophara e tsebahala e le PPC e fanang ka ditjeo kapa dihlahiswa tse fapaneng bona se ho bareki ke seo re utlwileng MaPPC a bua ka sona website ya di-show rewards dibekeng tse fetileng ebile MaPPC kgetlong lena ke mang ya tla bang le hlonolo ke belaela memoagi hele e ba le bathongwa ba rona Dikagong Atjhe wa tseba ile ke tserato la ha ke tsebe mang kapa mang ya sebetsang ka thata jwalo ka wena motho wa motse Atjhe ya ihlompha sangoma ya hao ke tsela batho ba ngata ba rutehileng ebile bana le tokelo empa ke wena ya thapang sefoka ka mehla baby we hey what's back ntse ya o lebo ha ke nana tshokolo e re fitileng ho yona re sa roba le masiu re ntse re sebetsa kaka nne uthole ke tshore ke boroko mo ke re tlisa coffee re sebetsa ka thata ka re lefatshe le a fela Lebeletse yabo itebohe bakeng sa mehopolo le tjantjelo ya hao o sa kgathale le lenyora la ho ithuta ebile o nka diphephetso le dinyefulo ka tsela e nepahetseng wa tseba o hlaka ho iteboha gato wa tseba jwale baby ke a utlwisisa ha o thwe motho o lokela ho ba le motho a tshehadi ka thoko ho yena otherwise ha ona letho le tla sebetsa ai man nnete gore ke ne ke tla ipona ke le wa hamangwe wena baby ne hoja ene se ka tsebo ya hao ya tsa kgwebo le tsa ditšhelete hopola wa bona hoja o ile wa pasa matric wa hao wa nsa dithuto tsa hao pele nkabe o se mohang wa Lucy ke yona ntho e nkabe o entse eo ho etsa dithuto tsa ho tswele pele go tlela sekolo papa thuto security way Mr Wilbero Sibente Ratu batho ba MaPPC ba utlisa kana kwa motšhini wa hao ya hey ke ntse ke buisana mona le Ntate Koko o itse ba tla ba tseleng jwale ke ntse ke batlana le Ntate Mothusi o kae hobane ke yena jwale lokelang wa mela motšhini le nna fela jwale mamazala yena o mo lebala jwang nehelano eo e ka hlonolofatswa jwang ka ntle ho memoagi hey ke a hlokomela wa mosebetsi wa hao o sa le mongata ka taba ena motswalle le teng ha ho ka ba bohlokwa ha le siyo nehelong e mosadi o le yo ha thole mme le mora motswako qabolang le ka nnete Rato o tla ba pere hempe entle hadi eo o neng o tshwanetse ho ya para ka lenyalo la rona o bana o sa para overall ya PPC ke para overall ya PPC wa bona ke a tseba overall yo ke a rata ne fela big man a control man ke betse suit ya ka mfana ke ba kene ke tla ke re suit ke re hempe ke re tie ha e rela ke feta mane hongga di million ai rata ha hona motho a buang le nna re impe ke itsamaela ba se ba o nepole gato la ka tsela e nepahetseng ya ho lokisa ena ba lesa ya tena go iphapanya yena hantle haholo a ke re baby ke le ka o bolela ka o ska nna ba le nako ya batho bana ba ntse ba o nyafola ka kana ko tsena kaofela ba tla o nwa mmoko lo qeta matla hey negative man mogotsono ha ebile o le leme hey bona ke lokela ho putsa mme ka taba yana mokita ke hle hoseng jwale a ke a lesa ho bua ka yona wena bonela ka ha fatshe lena le foneng we ba dile kae for me yona baby man ke re bona hona lefatshe le ntse o bua ka lona lela le tletseng dinthontohle o hloka motho a kang wena tjena hore a nna mmamele ditsie ba dimetse ke mosebelang tsona ka ga tsebetsa ha ntse ke re bebe fatsing lena le ditshehlo ka phephetso tsa lona tsa sejwale jwale fumana motho eo le tla utlwanang le be tshaba sengata nangwe wena o mothapo wa bophelo pelong ya tshaba sa bona baby ke ga wena wa mo bitsa Shakespeare ha re ne re tshemmo baby man re ne re le mona bona kaofela ho tla bo fele dilemo tse 128 kaofela tse tlang re ntse re le mmo wa utlwa tabeo yo Barbeton re ke botse o baneng o batla hore re phele dilemo tse 128 baby a ke re jwale ke batla re tshwana le PPC le rona gore le bitso le lefala rona di re latele ka morao gore ditloholo le ditloholwana di nne di bue ka rona le batho kaofela mona ba wa motseba MaPPC wa motseba Lucy wena baby tsho ke o heta ba ya PPC apa o rato tsao jwetse
bona ho bohlokwa haholo hampe hore re siye lefa la rona le tla tshwarang ke bana ba rona le bana ba bona le bana ba bona ho ya hui. Tjhe, wa tseba gato nnete yona ke ya balehelo mo hore matlahadi. Ha ona nnete fetang eo baby ke re bona tshwara fika ka baby man he tlo ha re ya man mohlankana hao a ilo fumana gao. Ke namang MaPPC. Jwale ka ke ile ka bua wa thabisa re ho rona re le PPC ho thusa ntshetsopele ya dikgwebo haholo tsa batjha ba nang le tsela tse maleba tsa ho ntshetsa pele kaho le bolipi ba kaho. Oho, ke re moraka ke yena eteletse mmuifo pele o futsitse mmae ho hlwe bonolo hampe. Hantle haholo mme moagi ke hantle hle seo ga se tseba empa fela a re feng ntate koko le ena monyetla o qeta puo ya hayo bane ha rena letsatsi kaofela mo Ngopile kgomo le naka MaPPC ke taemane le kannete ya bobedi wa ka ha se o etsa puo e ka ke moruti ho tla ba molemo hore moghupi le ona o tshwaele puong ena le ya kwano mokejana ona e le wandehelano ya motjhini o bopang ditene ho MaPPC. Yo, ba rona re ipotsa hore ntate MaPPC ho baneng a le siyo ho tla thaba le o keteka le mora wa hae. A ke lutlwe ngwana na hore wa tswa le tsetsenyana le le kana fela ke lutlwe ntho tse tswang ka molomong wa hae. He wena tlokwana wa tla uto phela le batho wa ntlohela wena matokwana. A go butle ba lesa ba tseba o tswa taolong jwale o tseba hantle hore ha re bue ka ntata ka go maleng teng. Motloela ngwana ka motloele ke tla yara baputso eno ya hae. Wena ngwana na tuwe hela ke batla e re ku watamela ke batla o araba putso eno o batla hore ke batla itianya le wena go ngatamela mme moagi o lokile ke nnete re ke tla dumela batho tla senya monyako ona wa rona bona security a go tlokwa e tsa bo nnete ba go o tlosa palesa motswa lona wa letsimo ke la motshwara hanne o tsetsa empa ntse le motho wa mme ya hloka go tshwarwa ka hlompo montse mona. Hey le nna ke tla ke fumane monyetlanyana ka nnete ya gore bana beso ba ke ba ntumelleng ke re qaqanyana mantsonyana mabedi a marago ka nnete ke be ke se le hlono le tjenana ho ja ne se ka basadi ba babedi ba bohloko ba matla bophelong baka mme wa ka ai a ke ga motse ba mme wa ka kaofela mona Dikagong monana ke a batla o molebo haholo hobane ke yena motho a tsibileng haholo o sebedisa dihlahiswa tsa PPC ra motse ba mme wa ka nnete gore ai motjhini yona ka nnete ha o tshware fela he ntho ke mo ratelang yona ko rai quality ai wa tseba mme wa ka nnete ya I know e jwalo taba ena boleng ba maemo a tsepameng ha ke kgolo re setjhaba ka kakaretso se tseba melemo e bohlokwa ya samente ya PPC nna ibe bana besong nka bua o feta mo ho tlatseletsa hona mono mme hona le melemo ha o sebedisa semente ena ya PPC e meng e meholo e o re ikgantshang ka yona re le PPC ke mekejana e kang ona ntshetsopele ya setjhaba le mananeo a thuto ho ntsha dikgau le ho ntlafatsa maphelo a batho jwale ka MaPPC re bitsa local enterprise development ka bokgutshwanyane LED Meho ho tla re tlisetsa dishori wa tse ngata wena wa utlwisisa re gutlela ho wena MaPPC ke nako ya hore o sebetse kgwebo ya hao hopola hore moreki wa hao ke taleho ya khudiso ya kgwebo ya hao beha batho pele jwalo ka ha re etsa rona re le PPC letsatsi ka leng le tla ka maima a teng empa ha o hlompha batho ba tla o hlompha wena le kgwebo ya hao nka keletso ena o ikgwaritse pelong ya hao moraka o e sebedisa ho bohle o sa kgathalatse hore ke bomang ai ka nnete bana beso ke santsane ke leboa basadi ba babedi ba o kereng ba matla ba ntsheditseng bophelong ba ka kaofela ka nnete ke tla be ke etsa bobe haholo ke sa lebohe lerato la pelo ya ka bana ga hwele Lucy ke a o leboha hle wa tseba Lucy bana beso o na sa roba le masiu a sebetsa a ngola kaka a ngola di-application tse nthusitseng hore ke qetelle ke ipona moo ke leng teng ka jeno lena bana beso PPC ka jeno lena e ntshetsa kgwebo ya ka ya pele
Ke leboe Lucy ka nnete mane. Ai no ke a mo rata ngwanena bane. Batho ba heso ke botla ho rata batho ba bileng le tholetso ya bohlokwa maphelong a rona. Ebile ke hantle ho sheba morao ho batlana le batho ba fetotseng bophelo ba rona. Fela jwale ka re siwa ke nako bomme le botate. Bana beso re santsane re lona mo ka nnete ke re le nna ke rata haholo ho itebohela ho ba pelo telele ho batla ho tseba haholwanyane ka samente tsa PPC le dihlahiswa tsa bona tse ding tse ngata tseo ba di rekisang ka nnete ha ka iteboha le nna ka nnete. O no tla ba eng ka ntle ho nna ngwanaka? A hlemo wa ka hai ke mantso a bohlokwa no. Bana beso ke rata ho leboha ntate wa ka monana Ntate Mothusi hobane hey Ntate Mothusi o ne a hla leseding ka nako tsena kaofela. O ne a sa kgathale ke dipotso tsa ka tse ke dulang ke mmotsa letshehare lena kaofela. Neng o bona ke se ke fihla shopong mona ke mmotsa hoane o na le dikarabo kaofela. Ka nnete ha Ntate Mothusi ke a leboha motswadi wa ka. Hai ka thuso o neileng yona hore ke be le tsebe o ke na le yona ka jeno lenana ka jeno ke bopa ditene managereteng ya Bathusi Hardware. Jwale le ka bitsa Bathusi Hardware ka hore ke moo le ka fumanang tsohle tse le batlang ho di tseba tabeng tsa kaho. Hona le jarete ya MaPPC bricks le Bathusi Hardware eo le itshepileng ho ya ho ile. Moshaneso ha o ntse o hola kgwebong ena o se le ba le batho ba bang. Ke bolela jwalo hoba re setjhaba se itlwaeditseng ho inahanela le ho sebetsa re le bang. Itemohela le ho nka maleba mohaleng wa thekeng. Ke se sebediswa se le seng se nang le computer, camera, remote control le ATM. E ba seo ho batho ho kanya bohle hore mmoho le be le matla. Re motlotlo ka wena MaPPC. Takatso ya rona ke ho bona batho dikagong kaofela ba tshwarahane ho aha setjhaba se ananelang samente ya boleng ba bonnete ho ntlafatsa maphelo. Ntate Koko ha hona tsela ya ho tempela mantswe a matle. Ntumela ke ona ho neha MaPPC monyetla wa ho ketela pele nehelano ya motjhini ka tswela pele semmuso. Ka nako e se jile motinya le mora mantswe a hao a phetelang. Ntate Mothusi ke a leboha. Hey bana beso haholo lona batjha thakatsaka kore ke batla ho lebella hore ka nnete ho bohlokwa ho mamela bomma ba lona le batho ba baholo ka kakaretso. Ke le bolelleng nka be ke se billboard e tsamayang ya PPC hoja ke sa mamela mme wa ka hana ntaela hore ke reke samente ya PPC ya boleng bo tsotehang. Bafethu le skela ra le hloro la lona ka nnete ka o sa mamele bomme ba lona. Ho sa kgathatse hore wena o ipona o le moholo hakae. Jwale bomme le bontate re maemong a o bula semmuso jarete ya MaPPC brick. Le skela le bala le hopole hore showcast ke a o foroma ditene. Show build yona ke a o etsa motheo wa ntlo bakeng sa ntlo ya toro tsa hao. E re show sem bakeng sa moaho ka kakaretso. Show wall yona bakeng sa o aha ka ditene le ho dila. O sa lebale samente ya rona e ikgethileng e bitswang show road. Haeba hona le body tender premier ha ga batho monana show road ke ya lona ke ena e sebediswang bakeng sa o aha lo aha mmila monana ke re jwale re na le hape le show tech e leng se sebediswa sa bohlokwa bakeng sa mesebetsi ya kaho ya lehae. Ha le hloka le se dile fetang mona bana beso Bathusi Hardware teng Ntate Mothusi teng le nna ke teng a ke re se ke tseba haholo le fihle mona re tla le ruta le tsebe ka tsa samente le se le ba le hape ho betla ditene tsa lona tsa boleng ba hodimo le sebedisa samente ya PPC ya ke ho jwalo. All right ka jeno lena bana beso ke mojalefa mosebetsi e metla PPC setjhabeng. Ke bone batho go tswa Western Cape ho fihla Free State ba bang ba tloa Limpopo ho fihla Gauteng ba bang bana ba thowa dithaba tsena ba tswa Eastern Cape kwana ba kena ka Northwest ka mona batho bana kaofela ba ne ba fula melemo kaofela e tswang ho Local Enterprise Development ya PPC. Jwale ke batla ho lobelella ke ka jeno lena le nna ke emong wa batho bao ba fula melemo ena ya Local Enterprise Development ya PPC. Ke se le senyetse nako ke re atsishe mmoho re matla, together we are stronger ke re ha o jwalo. Bana betso ha re globetsang divosho au Seo ne le sephetho sa pale ya rona e ratwang ya Dikagong.
ke sentse ke babaila ke matshwao a ho ikgula. Wena bophelo ba hao bo ne bo le jwang pele o tseba ka batho ba Dikagong? Ha ile hantle o ne o sebedisa samente ya mofuta ofe pele o tseba ka dihlahiswa tsohle tse makatsang tsa PPC? Jwalo ka ha ile mona o se o tseba haholwanyane ka samente, ke nako jwale ya hore o ka o leke PPC. Haeba o ntse o sebedisa PPC ho tsa kaho, bolella ba bang. Re ahe malapa a tshwarellang le setjhaba se matla. Mmoho re eme re tsepame ha re aheng ka samente ya khampani e saleng eme ka dilemo tse 128. Lekgolo le mashongwana ha se papadi. PPC e aha malapa le ditjhaba. Ntlha ya kgodiseho ke pale ya MaPPC le mmae. Memoagi ka maswabi ke qetello tabeng tsa Dikagong. Empa re tswela pele ho aha le ho etsa bonnete ba wa Afrika Borwa botjha. PPC matla a fetang. E re kgalo leqepheng la rona la Facebook PPC Africa, le la Twitter ho @PPC_Africa, ho Instagram @ppc.africa. Ho nka karolo tlhodisanong ya beke le beke moo o ka ikgapela meputso ya beke le beke wa bana ba le monyetla o hapa moputso wa tonanahadi mafelong a palena. PPC, strength beyond. Kapela meputso ya beke le beke wa bana ba le monyetla o hapa moputso wa tonanahadi mafelong a palena. PPC, strength beyond.